Sasagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning. Magandang umaga po. Mayad-ayad nga agahon, bilog nga probinsya't Aklan. Mabubugnaw ag puno it good vibes nga agahon, bilog nga banwa't Kalibo. I love you, mga pangga. Buena Ronda! Buena Ronda! Oy, 3 minutos makaligad sa oras it alas 5. Dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi, and thank God it's Tuesday. Buena Ronda! Buena Ronda! Hunyo 25, dag-on 2024. Ay, nano man kita kara, nagnganga. Alinon aki naton kasimanwang Vince Imahi, partner sir, it pangamuyo kon wa naton nasundan it buot, no? Ay, una sa tanan, wa ka man ngani kasayod kon ano ro pangamuyo nga ginatawag. Ag para sa alin do pangamuyo? Puro ka lang pangamuyo. Ay, alin ta kunta, indi lang. Ay, nano ra, ay, kon ginasugid nga kon siin ngani nagahimakas, nagapanarabaho rong mga literal nga alagad it Ginoo, naga-double time man do mga alagad it demonyo. Gapangayo gid imaw it hugay. Kahapon sa may Poo, Kalibo, mga kasimanwa, kita ko kainaya ngara sa post it Kalibo PNP. Ba, may nagbaliskad nga motor bangka. May gani abtiker aton nga mga pulis ag mga pumueuyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Nasalbar dong mga pasahero it bangka. Ay, okay ta duyon ngaron, nasalbar, hay kon, susmaryosep, Ginoo ko. Ay, nano to sa may Ochando ngato, kahapon man kon sa siin kagadakpan dong nabangat gid nga indi kabuo-buo. May binuno paktay man. Buena Ronda! Buena Ronda! Maryosep nga mga balita, sin-o gaobra kara? Kita man tanan dun. Buena Ronda! Buena Ronda! O, nano pa gid nagkakatabo sa iba nga mga banwa, nano ginaburhot paagto pabalik it mga ambulansya naton. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa siin nagkueang ro aton nga mga kapulisan kon may una? Ano pagkakueang karon hay kaabo aton nga mga pulis sa libot? Kita man lang man nga mga tawo ro wa naila kontrolon. Baw, kahapon to paghalin namon ni Kasimanwang Jerome sa New Washington, nagangirit-ngirit pa kat hilong ato nga ginaagbayan it aton nga pulis pasugod sa Kalibo PNP. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa bagay, kon imo mat-ana nga literal nga i-segregate, ha? Ro mga tawo nga nai-involve sa mga duyon ngaron nga mga kriminalidad ag insidente, sin-o pa abi? Ay, kat mga mahilig magbaton it ayuda. Ro anda nga category baga, bukon man it tanan. Kat mga mahilig maging biktima adlaw-adlaw. Makon mo ron na pati ro wa sanda karon kasayod, mga kasimanwa, ha? Literal nga ginagastusan it aton nga gobyerno. Wa kat pagkaon, gobyerno masabat. Tapalan pa't gobyerno ro inugbakae mo it agua de pataranta. Kon madisgrasya ka, gastusan pa gid it gobyerno. Ro mga gasolina, krudo nga ginatayon sa aton nga mga behikulo, rescue vehicles nga ginatawag, ana pa't gobyerno. Nga aton man tanan. Buena Ronda! Buena Ronda! Kumbaga, nagatilinipon kita't kwarta, imbis nga magamit naton sa mga proyekto ta. Una man kita karon nga ginalaanan dong para sa pagsalbar it kabuhi kat mga worth it man baga. Buena Ronda! Buena Ronda! Imbis nga abi halimbawa, prayoridad para sa mga nabdos. Inugbakae it mga vitamins ko mga newborn baby sa mga hospital. Gamiton ta man, makupit gid kita para sa pagsalbar it kabuhi ko mga igmanghod naton nga indi man tanan nagiging biktima man lang kuno man it sitwasyon nga pwede man kunta maiwasan. Pero tanan-tanan don in general makabig naton nga normal man lang. Buena Ronda! Buena Ronda! Kaparte man don it pagpangabuhi, ha, balanse rong mga bagay-bagay. Pero aton karon, mga kasimanwa, again, nagapanghakoe kita sa rondaya nga kabuhi sa ibabaw't kalibutan nga luhaan. Wa kita't mahimo, tanan nga ginainom, ginatimo ta may buwis. Igto man tanan-tanan haagto ron, tapos ro pangutana, sugot baga kita nga, kumbaga, nagaamulit man kita't kwarta. Amulit in the sense nga ron, hambae ngani naton. Imbis nga iburhot kong ambulansya, abi halimbawa, padaea sa ospital ko isaeang ka misis nga manug-unga, gamiton ta man, buhinan ta man para iresponde sa mga bagay nga wa't puos. Buena Ronda! Buena Ronda! San-o pa kita makatagumpaaw? Hay nano, basugon ta ro selebrasyon it kapistahan ni San Juan? Buena Ronda! Buena Ronda! Eain do ginaturo, eain man do ginaobra. Gusto man naton hay isueod sa aton nga sarili, gamitan ta't sarili tang standard rong mga selebrasyon. Di baga? Kapareho halimbawa it isaeang ka kasae sa simbahan. Gusto ta aton man matuman, indi man kita gusto laygayan kita it naya nga nagaseminar katon. Indi man kita gusto nga ana ko simbahan dong matuman. Gusto ta nagaguwa ro aton nga mga tapaludo ko mga babayi ta sa kasal. Mga dekorasyon nga sa gusto man naton ipasikat. Ay, Maryosep, oh. Ay, un wa't gahambae, hay wa rayon it nagapamangandong. At naakig kati man, wa. 10 minutos makaligad sa oras it alas 5, mga kasimanwa, again. Magaililibaw man kita sa sugod it isang oras, ha, paagi sa aton ngara nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa gihapon adlaw kita it Martes, tinda sa may banwa't Altavas, hay nano rayon. tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga may mga obligasyon. Tapos eon pagkukasadya kahapon. Ay, nano, bangon, bangon, bangon. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga wa naila magbangon, ay masakit pa ro ueo, hangover pa. Ayaw it bangon, ayaw it bangon, ayaw it bangon, ayaw it bangon. Sa tanan naton nga mga early market goers, kaina pa bugtaw, kaina pa nagamasako rong hueag, mga kasimanwa. Habang ro pilang ka mga miyembro it pamilya hamuok pa nga nagakatueog. Si nanay, si tatay, si mami, si daddy, si mama, si papa. Nagakarakas eon para nga magpanarabaho. Good morning kinyo tanan-tanan. Buena Ronda! Buena Ronda! Ba, ro aton nga mga kapulisan, may good news so far, ha? Mayad man da. Total, kaabo-abo eon man kinyo, ho. So, mga bag-o naton nga mga pulis ngaron, amat-amatan pa gid naton it literal nga himuon nga pulis. Bukon eamang it tagatindog sa kanto for the so-called police visibility. I-utilize eon naton sanda tanan-tanan don, ha? Ay, oho, si Police General Marbel, mga kasimanwa, nagpahayag, palakpak ro mga pulis kahapon ngato, no? Imbis nga 12 oras nga duty, obrahon nga 8 oras para makaibahan man dong pamilya. Buena Ronda! Buena Ronda! Basta importante karon, ha, productivity wise, maka-duty it mayad ro aton nga mga kapulisan, indi magpanakaw it oras, ma. Duyon gid ngani ro akon nga ginahambae, no? Bukon tat work hard, kundi work happily. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon malipay ro buot ni Mister halimbawa, kapin pa ay naka-chow imaw kabii. Nagahiyom-hiyom imaw makara. Di manaya-naya man ana nga pag-duty. O, halimbawa, kon buringot. 12 oras man na duty ta, tapos pag-abot sa baeay, indi ka pa makakablit kay misis, hay nagsunggod. Pagkatapos, pag gapasueod pa eang ro pulis, hay may ana eagi nga kliyente gapa-blotter. Hin-o na ka galing? Nano natabo ay? Ay, refer ta sa barangay. Wa pa ngani mabatian ay, refer eagi sa barangay. Oh, good for you, ha. I am personally happy para sa aton nga mga kapulisan. Mabuhay eon don nga nagakatabo, ay kay ro iba hay indi eon literal kasabay sa sistema nga ginatawag, ma-early retirement tana ako. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:14 aton karon nga oras, pagpanamyaw naton sa tanan-tanan nga mga bukas nga mga establishmento, ha, nga nagatutok, nagapamati sa aton karon nga palatuntunan. Sa mga butika una nga bag-o pa eang bukas, habang ro iba 24 hours nga bukas. Sa mga tambayan una, sa mga arroz kalduhan, sa mga bulaluhan, sa mga kaean-an, sa mga prutasan. Buena Ronda! Buena Ronda! Of course, sa tanan-tanan man naton nga mga terminals, kaina pa nagapinalamok ro iba nga mga pasahero. Sambilog pa ron sa dapat man nga taw-at atensyon kong management kon ano nga mga terminals una, no? Ro cleanliness nga ginatawag. Basi kon may mga kun ano una nga ginaistaran it lamok. May mga tubig kamo una sa mga lata. Kun ano una nga sueudlan nga pwede nga itlogan it mga lamok. Tapos mang-angkit dayon it mga pasahero. Agahon pa ta kamo iya. Sa tanan naton, of course, nga mga kasimanwa, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Sa mga barangay officials naton nga kaina pa bugtaw. Maybe ro iba wa tueog. Nagaginakinulit ko mga residente, Kap, nano ra, ay, oh, baskog ro uean, baskog ro hangin. Wa kita't ayuda una. Wa man ngani it maeain gid nga tabo, ayuda eagi ro sa sueod it isip. Maryosep nga pangabuhi, andang raw. Sa 16 tanan nga kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Ay, nano! Welcome sa palatuntunan ta, ho! Buena Ronda! Buena Ronda! Of course, sa tanan man naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart sa bilog nga isla Boracay, kumusta man inyong San Juan una? Sa mga taga mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and New Washington. Welcome sa aton nga pakililibay! Buena Ronda! Buena Ronda! May live stream kita, of course, ha. Butang kamo't mensahe ninyo, oh. Sa mga nagapupamati eang una ag wa sa gihapon maka-subscribe sa amon nga YouTube channel, usuya nyo eang sa YouTube channel, Kasimanwang Aklanon. Ag sa gihapon sa mga bukon pa't followers it amon nga Facebook page, bukon it malisod usuyon. Gahambae nga mana, indi mo man mana makita ron, kalisod mana usuyon. Kadali-dali gid lang nga pindot sa inyo nga Facebook, ho, Energy FM Kalibo 107.7. Duyon, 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 duyon. Nan, mag-like ka di karon, mag-follow ka. Duyon, pinduta. Pinduta yun. Oh, i-like mo dayon aton ngara nga program, tapos i-share pa gid, duyon, wa, pinduta. Share. Share makon. Mayad pa si Kasimanwang J. Nick Fronton, kundi naka-greet agi imaw. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa pamilya Fronton sa Hugas, New Washington, good morning kinyo tanan from B-Boy sa Canada. Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, kundi abo kita nga makapamati't mga balita. Sa mga neighboring provinces naton, of course, mayong aga sa inyo dyan, sa mga taga Capiz, Iloilo, Antique, Guimaras, Bacolod, Negros, siin pa? Romblon, Palawan, Masbate, Mindoro, Romblon, Romblon. Sa bilog nga Western Visayas, sa bilog nga Panay Island, sa bilog nga Region 6, sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga nagapupamati man katon via Aklan Cable Channel 3 ag Paradise Cable Television, welcome gid, ha. Welcome, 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 ha. Buena Ronda! Buena Ronda! Musta rong mga senaryo sa West Philippine Sea? Nano, nag-spark kuno una? Ay, di malikawan nga may mga kasimanwa ta kita nga wa mat abi mana sanda rigto, Kasimanwang Malbert, mayad mat sanda maghambae ron. Ubay, wa to uman, bunagon gabua. Abi ko mauno-uno eang, ha. What about iya katon sa probinsya't Aklan, halimbawa, raton nga mga Chinese people iya, mga Chinoy naton, gapanimbang man kamo? Buena Ronda! Buena Ronda! Nano, nahadlok man ayhan sanda ra? Mga literal nga pangutana. Ila man kita magpamakal, mag-shopping-shopping sa mga anda nga ginapanag-iyahan nga mga malls iya, grocery store. Wa ayhan nagadugot aton nga mga mata kanda, kapin pa kon identified naton. Di mana mga Taiwanese mat-a mana ron. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, Maria Josep, Ginoo ko. Ay, ro iba mat-a naton nga mga igmanghod nalipay. Pagka following days hay binaha rong pilang ka porsyon sa China. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:19 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Again, pangabay, like, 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 share, share, share aton ngara nga palatuntunan, no? Buhin-buhinan ta anay mga pagpanamyaw ta, bilinglingon ta. From Kasimanwang Rosario Yecla Matera, good morning sa tanan nga mga members it Yecla Matera family. Nalilipatan ko't pag-mention do mga members it Inaudito ag Inventado family sa Malinao. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan nga mga members man it Imahe family, ha, partner sir, good morning. The good vibes man. At so, halo, halo! Kasimanwang Mark Jeter Canido Gregorio, good morning, ha. Salamat nga abo. Alas 5:20 aton karon nga oras, mabuelo kita sa aton nga mga balita, mga impormasyon. Pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hugat-hugat kamo runa. Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Nak, iabot mo 'tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po! Oh, sukli! 5 piso? Gets ko yan! 50 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat 'to sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutriplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutriplex. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-aano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong ng napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon buenas paraing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinagabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag May aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron. Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw for longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po! Oh, sukli! 5 piso? Gets ko yan! 50 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat 'to sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutriplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutriplex. Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:28 sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwa Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Balik kita, mga kasimanwa, sa second part eon it aton ngara nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga bag-ong bugtaw ag nalipat kun anong adlaw eon makaron, Martes kita, ha? June 25, 2024. Kahapon, nag-enjoy rong kaabuan sa selebrasyon, kapistahan ni Señor San Juan Bautista. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon kuliton, kulikuton ko inyo nga paniino ag tagipusoon makaron sa pagpangutana na, ano ayhan inyong sabat? No, malamang lipay, of course. Nano ro habuoe ta, nano ro aton nga ginganar sa pagpaligos kahapon to? Napanan-aw mo ba nga ro senaryo hay nagpaligos ka, tapos si nanay mo may bakbak nga bitbit, pagtakas mo, nano, nalipay ka man? Buena Ronda! Buena Ronda! Uli eon, uli, takas, takas, ha? Kasimanwang Angelo Nuevo Infante, good morning. Bro, good morning kimo, ha. Bo, pasensya gid, wa gid ako kimo kakuan, ka-recognize eagi-eagi. Hay, siyempre, ro mga gwapo nga kapareho mo, espesyal do palatandaan. Sige. Sa tanan nga mga members it Nuevo ag Infante family, good morning kinyo tanan. Buena Ronda! Buena Ronda! Kay Kasimanwang Maria Lenny Ribito Imahe, Madam Ski, good morning. Kasimanwang Roderick Reynon, ag kay Mister Rolito Rojero sa Japan. Good morning kinyo tanan-tanan. Kasimanwang Bolt Siamanin, watching live via Facebook, of course, from Ibajay, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Hambae ni Kasimanwang Vince Imahe kay Kasimanwang Rosario Yecla Matera. Yo! Sige, kay Brad Michael Villanueva Solina, good morning sa mga kasimaryo mo sa may Laguinbanua West, Numancia, Aklan. Nasa siin man ikaw, bro, partner, nagpaligos kahapon? Buena Ronda! Buena Ronda! Anyway, dali eang gid, ay, hambae ngani naton kon anano ro hakakaon ta kahapon nang nainom, basi uman kon may igo gid sa aton nga mga atay, no? Importante aki ro aton ngara nga atay, nga parte it aton nga eawas, no? Nga sa pagdumdom ta hay haron man la ta imaw, wa man imaw it function sa aton nga eawas, ay nugay kamo runa, no? Dapat hay pirming malimpyo aton nga atay. Ngani nga kinahanglan gid mag-DTX 500 kita. Ham-an? Makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay paagi sa pagbuoe it mga toxins halin sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 may pinakamataas nga oxygen radical absorption capacity value, ngani imaw man da ro aton nga pinaka-power antioxidant. Imaw ra rong responsable sa pagsilhig, pag-flush out, pagbuoe it mga free radicals sa aton nga dugo nga nagiging kabangdanan it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Haeungan ta gid nga indi magka-cancer sa atay, mga kasimanwa, ha? Indi maghubag, indi maghagok ro aton nga atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. Sa DTX 500, again, mga kasimanwa, madali man natandaan, mabakae ra sa mga botika ag sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, Rependers Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Thank you so much as always sa tanan naton nga mga literal nga mga nayang live streamers, ha? Buena Ronda! Buena Ronda! Tama gid aron, ha, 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 palatandaan gid, bro, he, he, he. Tandaan mo eon ako, naturalmente. Pero ano gid baga rong tama, ha, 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 or he, he, he? Ay, Mariusip. Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, pangutana again, ano habuoe ta? Siyempre, una man don, do lipay kita, no? Gindaea ta mga unga ta sa nayang. Aba, speaking of mga unga, kahapon to sa may tulay nga parte it pasueod ka gid sa kwan, sa Tambak baga ngaron. Ano ngani nga parte ra karon? Sa may tulay. Ba, sige ro ginumpat ko mga unga, ginpasudlan abi rito it tubi, no? Buena Ronda! Buena Ronda! Ginpasudlan taob. Yan. Ngani nga literal nga lipay man do mga unga maggumpat-gumpat, sadya man sanda. Buena Ronda! Buena Ronda! May nagakurog-kurog kunto kahapon, may mga lato-lato nga nagkusog. Pasugtan mo ta mga unga ngaron, indi ta magtakas ron kon kapin pa kon abo man ya mga unga. Buena Ronda! Buena Ronda! Anyways, may mga insidente gid kahapon nga para sa iba naton nga mga igmanghod, indi malikawan, no? Although abo kunta nga mga kahigayunan nga pwede man maiwasan. Indi malikawan, pwede maiwasan. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, kahapon, kabaskog rong hangin. Kusang gabii pa ngani actually, no? Kita niyo to, nagbueong-agas rong mga tent rito sa kwan ho, sa area it Tambak, gina-inagurahan, gina-blessingan kat datong view deck nga to. Isa datong may nalipay mat-a kato actually nga nagkasamad to. Oh, may naghuhibayag ta kato sa mga tawo nga wa naila. Kapin pa kon kontra partido, literal ta nga ginhambal. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, bahala man ta, in fairness kato si Kapitan it naya nga Tambak, New Washington, kon batian man to it mga Facebook viewers naton kato kahapon. Kay nagpa-literal ta nga nagpakonsensya si Mayor Jess, no? Big deal ta to, mga kasimanwa, ha? Ay, nagagwa ta mana nga mga naga-trespassing kami, ay, wa ta imaw iya. Bukot ta ako naghambal karon na si Mayor ta ana. Buena Ronda! Buena Ronda! Yan. Basi kon in fairness hay naya nga masako man ta imaw, no? Galing indi pwede nga rason, eh, no? Indi pwede. Ha? Kon may gin-agtunan kat imo matuod, wa man ta akon ikaw ginakuan, gina-personala, no? Kapitan, galing hay, siyempre, Ha-mention ka't imo abi, no? Okasyon nga okasyon idto, may ribbon cutting, tapos imo man to nga area of responsibility, wa ka rito. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon halimbawa, political related, malamang duyon man, siyempre, public figure kamo, ay, no? Inyo't aron nga mga disposisyon una kon ano ro inyong gusto nga magiging imahe ko inyong mga sarili sa mga pumueuyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Again, buko man ta ako nagahambae karon, si Mayor man ta. Buena Ronda! Buena Ronda! Anyways, mga katabo ko naman sa aton nga mga banwa, indi malikawan nga nahahaluan gid it politika, no? Kon para kanda normal, pero sa mga pumueuyo nga nagatan-aw, hay inabnormal ta kunta ron. Buena Ronda! Buena Ronda! Ila man kamo nga to tan-awon kamo't mga tawo, may mga disgustuhanay kamo runa. O, pareho man sa aton sa provincial government, kita tulog ginakinablit, hin-anod man nadaeaga it politika iya. Buena Ronda! Buena Ronda! Sure gid, interesado kamo. Nano man inyo nga mga personal interest kon gusto niyo masayran? Buena Ronda! Buena Ronda! Gaboto man gihapon kamo, ag paghueat lang kamo runa kon san-o mag-file it candidacy. Buena Ronda! Buena Ronda! May diyan ni si former SB member Matan, Maynard Placer, nagahiyom-hiyom nga. Namit gali kunta mga projects una, no? Ano mga project una? Patubo or patubi? Di ba? Kap Eric Del Rosario, sir? Buena Ronda! Buena Ronda! Duna it gabii man schedule naton interview si Altavas Mayor Denny Repol Senior, ha? Ay, sa man abi, although nag-meet up kami ko Domingo, makon kumusta eon daw sitwasyon ko traffic light ta iya ho. Ay, mana tawgi nga ako. Ay, siyempre, dumduman naman San Juan, sako man imaw. O, duna gabii. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:38 aton karon nga oras, si kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar naka-standby para sa mga inisyal nga mga report. Energy Police Report. Kasimanwang Joy, ano balita? Kas Malbert, no, sa kasagsagan kahapon diri karang San Juan, may sangka kabuhi nga naduea matapos nga imaw ra nga mabun-an ari kara sa may bahin it Barangay Ochando sa banwa New Washington kahapon it hapon mga tapna alas 3 o pasado alas 3 subong orason. Bali ginasugid na base sa aton nga New Washington PNP, Kas Malbert, nga sa inuman natabo ra kara nga insidente, ti kara nga pagpamuno, ag ruray nga lastro ita biktima hay patal gid ngani, Kas Malbert, kay sa may porsyon tiyan ngato, pasusintabi na sa aton nga mga igmanghod nga nagapamahaw sa makanyong orason, nagguwa gid daw ana karon nga tinai ngara, Kas Malbert, sa ana karon nga igo ba sa ana karon nga may tiyan. Magwa sa ana karon nga igo sa tiyan, may mga nina pa gid imaw, no, sa iba pang parte it ana karon nga gawas. Ag makara ro update, do raya kara nga suspetsado hay sa paghinakop it aton karon nga New Washington PNP matapos ngani sanda kara nga magpatigayat manhunt operation kahapon yagi, Kas Malbert, na pag-report sa ana karon nga istasyon sa raya kara nga natabo nga stabbing incident ngara, Kas Malbert. Kabii yagi, naga-chat kakon rong pamilya, bukon tat una sa New Washington gatener, hay nagapangayo ngani it bulig, kabay pa nga mana mapreso imaw. Hay makon, in fairness, hay wa pa kita kasayod sa investigation kung sin-o ro may saea. Pero siyempre, given nga duyon to natabo, literal gid aron nga kuan, nga nayang arestohon imaw, no? Ag wa pa kita kasayod, basi kon gawilinakal ta kita iya it duyon man, ag later on magkaareglohanay man. So, indi man kita kahambae nga kita gid magtumbok nga mapriso ka gid, oy, nakapatay ka. Wa pa kita karon nagtapos, no? Usisaon ta pa kon anano ro rason man, ano nag-ilinaway sanda, sin-o ro nag-provoke ko senaryo, hamat may siyaw agi, anong klaseng siyaw gingamit, hamat nagguwa ro anang ato nga isaw. Ay, sus, Maria Josep nga pangabuhi. Ray nano, mauli nyo pa ron? Buena Ronda! Buena Ronda! Sayod eon gid ninyo nga kon mahilong kamo or kita abi, butang ta gid generally speaking, ay mahilig ta kita magpaguwa rayot isog. Wa kita kapanumdom ko domino effect ko aton nga kahilungon. Ay, Maryosep, oo. Kita ninyo gid lang ron. Basugan pa si Señor San Juan, wa man kinyo nagsugo, mag-ilinom kamo. Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, hay pa alin, hay na yang, mayad man, hay aresto mat-a eagi kahapon don, mga alas 4 suno sa aton nga Washington PNP kabii. Yes, Kas Malbert. Na yang hadakpan man eagi imaw. Oh, hay haron dayon do problema nga ibilin. Pero isog wa eon to, hambae it espiritu it alak, tapos eot ako, nag-subside eon ako, bahala ta kamo sa inyong problema. Buena Ronda! Buena Ronda! Religious nga activity sa mga nagapati, yang hay nano, hay naila gid kita pirmi magpaguwa it na yang, imaw ron actually, Kasimanwang Joy, not to speak in behalf sa mga kapulisan ta, ro purpose nga kun hamaan, gapaligos man lang mana ro mga tawo, kaabo-abo kita man ang pulis. Ay kun magkalilita ro na, ro may mga ilinaway before, may mga grudges. Di ba? Indi rayon na magsingki. Ano, kita ko gid man it imaw kaina kol, gabaid-baid gid it siyaw. Kay sambilog ngato nga nagabaid it siyaw, ay ginatadtad na it na iya nga litson o ginakiwa na it pakwan, na-misinterpret man, gali. Ara ko, bantayan ta ko, hindi na. Kita mo gid ang mga mentality. O sige, Kasimanwang Joy, iba pang balita pa gid. Samtang nagapabilin, no, nga nakahunong sa gihapon sa aton nga Washington PNP rekara nga mga hadakpan na sa illegal nga shabu ngara, Kas Malbert. Hambae namon gabii ay sa mga pulis naton, basi, in fairness, makon, sir, nagkalit sanda ay mana. Pero mga pulis makaron, una sa mga beach, sa mga nayang baybay naton. Oo, naka-deploy tanan, masako sanda. Dikara ta kita part to. Masabong kita. Ay, Maryosep. So, pito sanda tanan to eh. Kahapon ngato, exclusive naton nga ni-report to sa New Washington PNP, no? Kay kaguoy man pati ro manok katong sambilog. Patay ta ro buhi ngato, kun alinon to, kun himuon pa to nga kuan. Abrahon nga pet. Witness. Oh, indi abi ma-interview kahapon do manok ngato. Paghipos abi ro na ayam. Here sa bagay. Akat una ro ni ayam? Yes, sa 18 police station, Kas Malbert. Okay. Abi ko una, iba ta gali nga police station do, ato may mga ayam nga Iya, kay ano, kung may, ano to, may K9, Kas Malbert, nga ayam, may police cat, no, ro aton karon Kalibo PNP. Ay, oo, mga miming una, kaabo gali. Tag mga nagtabok ra halin dikara sa likod, oh. Pakaon iya, iyo ta nagdayo. Ay, oo, mga sapat. May pa ngani mga sapat ngara kaintindi. Taw-an mo ta pagkaon, ay okay ron. Ay, iba ta naton nga mga igmanghod. May mga okasyon abi, President, kahapon naistoryahan ta San Juan. Ay, pakaon. Kon saylo anay iya part, oh, join ka kamon iya, bisan wa man ta inamot gani, kon amat problema sanda, pero ginahalinan it gulo. Ay, nako. Sige, Kasimanwang Joy, thank you so much. Kung may una pa, larga. Sa iba kara ka report, Kas Malbert, na may mga insidente pa gid it rikara nga mga, may rikara nga nagtaob ngara nga baruto, no, rikara sa may bahin it Lambingan Beach, Pook, Kalibo ngara, Kas Malbert, ag nasalbar ngani ra it aton karon nga mga wa nagduha-duha, no, nga mga pulis halin sa aton karon nga Kalibo PNP, kay wa kara ro naka-duty, Kas Malbert, ag akong si Sir Ortega nga kay naka-duty man, no, kag ginasalbar rikara nga sakay it baruto ngara nga tumaob ngani, Kas Malbert. Dapat ngani makon kon ginmugo ko kunta to sa andang page hay, di ba, makon, Master Sergeant Sir Jomar kara, Staff Sergeant nga nabutang si kuan, si Sir Rojas, wa pa una? Sir Rojas, wa pa, Kas Malbert, ag si Sir Villanoche, hay. Ayun, oo. Duna pa ra nga duty. Ay, ngani. Okay, very good gid ta aton nga mga kapulisan ngara ho. Muron ta kon amat sanda ro anda nga mga aura nga mabagsik nimo istoryahon, pero hay maisog ta ana literal, no? Makon mo nga may Coast Guard man baga una at the time. Wa ta ka idea. Actually, sari-sari ro deployment, eh, no? Agresibo ro aton nga mga pulis, ha? Mayad man don, saeamat kinyo mga sir. Ag mga ma'am, kon may una pa gid nga nagpatigayon, naging kaparte ko pag-rescue ngaron kahapon, nagasaludo gid kita kinyo. Saeamat ay nayang available kamo, ag wa kamo nagapakakampante sa mga posible nga mga senaryo nga magkatabo. Buena Ronda! Buena Ronda! Pila ngani tanan, Kasimanwang Joy, ro hasalbar? 11? Or pila ro gin-outpatient man tanan to, eh, no? Yes, Kas Malbert. Ro iba hay wa man ngani nagpa-kuan, nagpa-literal nga pagbugong ay wa man it mga lastro sa gawas. Siin ngani halin do bangka ngato? Ito ta abi akon cellphone, naka-charge ngani abi ho. Wa pa gid kita it rikang idea, Kas Malbert, kung siin halin rikara nga baruto ngara kay Wa pa gid kita naistorya, gaoy ro aton karon nga mga kapulisyahan ngara, Boss Malbert, sa deployment nanda kahapon. Oo, ag basi ngani kon do iba karon nagresponde pa to sa may area Tigayon, no, sa info ko man kahapon nga kon siin nagailinugan na may natumba pa to nga puno, may natumba nga kahoy. Domingo. Oo, may natumbahan pa gid nga motor as alleged. Motor ag tricycle. Tricycle pa gid. O, kita mo gid lang, kabaskog abi ro uean kahapon ag hangin. May daeang hangin. O, duyon man daw natabo ngato sa may Tabaco nagligad nga gabii, ngani nga naghimos it mga tent nga pinatindog ro mga pulis man naton ag nga taga Bureau of Fire, kasimanwang Joy. Sige, thank you very much gid, anay, kasangag ko ning ayam karon ning steak. Basi may nakita imaw una nga mga miming, kun ka man naga-trigger. Sige. Okay, thank you so much, kasimanwang Joy. So, raya ra aton karon nga inisyal nga report manggaling sa aton karon nga may area para sa patas ag may tagbusong pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwang Mary Judy Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:46 aton karon nga oras. Thank you so much, kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Buena Ronda! Buena Ronda! Maryosep nga mga balita. Nano ro i-file kato nga kaso sa suspek? May maga-mediate baga? Tao kon minatuod ro hambag it mga magueang nga indi nyo mana sagi kaitik ro mga unga nga maghinibayag, maghinibayag, may baeos mana ron, no? Mao ron man kaya sa aton nga mga pangabuhi naton, nalaka hinibayag, kalipay, tapos mga nangan may kasubo nga kabaylo. Buena Ronda! Buena Ronda! Pagabayluhan ko it paglalaw ro inyo nga mga pagkinalipay. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa man abi kita matuod, in fairness, no? Aton nga kuan, aton nga mga pagpatumbaya, no, mao ron do kaparte sa confession nga ginatawag kon naga-attend kita't misa. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Ay, kon amat do saga man naton, hay nagapakaignorante kita, bisan sayuran eon naton do tama, nasige man ta naton do aton. Bukon man ta literal nga wa ko't karapatan nga magmueay, ha. No? Ay, ako nagakalipat man ako. Ro aton is, ginapadumdom ta man do aton nga mga sarili, no? Sa mga bagay nga posible nga ika-create it kasubo, kalisdanan sa aton nga pagpangabuhi. Buena Ronda! Buena Ronda! Sangkiriti nga bagay, bun-on gid. Eampusan it buti, barilon. Buena Ronda! Buena Ronda! Maryosep, abo aton nga mga problema sa pagpangabuhi ta na nagapadaga-daga kita sa aton nga isog. Malisod man tuod maghambal. Honest to goodness, no? Human as we are. Na, ikaw baga pitkon ing dueonggan, makaguton mo ing dueonggan ay mabaeos ka gid. No? Pero sambilog sa mga pamaagi nga mai-exclude, mailikaw mo imo karon nga sarili sa mga duyon nga bagay, no? Sabton mo ro imong sarili, pangutana, amat maagto ako rito? Buena Ronda! Buena Ronda! Pareho sa abi, halimbawa, sa mga estudyante, you are supposed to be doing your homework sa gabii. Why in the world nga igto ka't imo sa mga bar? Una kita sa sabat man niya, siyempre, kukalipay man anay. Kaabo man mga nag-graduate nga mga estudyante ag nakatrabaho, nakapangabuhi man it matawhay nga wa man gani makasueod sa mga bar. Ano ron, SOP? Buena Ronda! Buena Ronda! Duyon do mga punto baga nga nakikita man naton. No, indi kita sagi ka-comply sa kun ano ro mga nakikita ta sa palibot. Kapin pa kun mabatyagan mo, and hopefully mabatyagan naton tanan nga medyo ginadaga ko kara sa wa hagabot. No? Nag-graduate ka sa pag-eskwela mo, to ka magselebrar sa simbahan, bukon it sa mga bar. Buena Ronda! Buena Ronda! Ayaw it hilinanda magpinainom, mama, nakaamot kimo ro mga tawo ngaron sa libot, mayad man kon sa mayad. Di ba? May nagkadumdom kimo nga magtao it baeon. O, bisan magpahueam lang kimo kon amat it pamasahe, anay nga naka-graduate ka, halimbawa, naglikya sa mga estudyante aton nga istorya. O, di ba? Nag-graduate kita, mga sample man lang ron, ay. Graduate kita, Igto't anaton iselebrar sa mga bar, in fairness, with all due respect sa mga bar owners una. May mga pinangamuyo, may mga papanaad-panaad pa, tapos pag-graduate, igto maghilinilong sa bar. Buena Ronda! Buena Ronda! Mao man sa mga selebrasyon sa San Juan, di ba, ginabutang ta man lang halimbawa. Pero iba karon andang intensyon, naging literal ta anang panaad ron sa minatuod. Nagdebosyon kay Señor San Juan ay para kanda, ginbuligan sanda ni Señor San Juan. Sangkiri ang maano ko kato nagumos, Kasimanwang Malbert, wa kang kasayod. Gani nga kada San Juan, nagadalikat gid ako, kun amat ginaabsinan ko pa sa trabaho, makaagto ako sa dagat, makapaligos ako, pero wa pangamuyo ron. Basta nagpaligos man ta rito, nagkaon-kaon man ako rito. Sa bagay, wa man ta't nagsugo. Buena Ronda! Buena Ronda! May bata kunta to pag-agto mo ag nagpaligos ka, abi, after mo nga nagtum-oy, hay, kumbaga, gina-savor mo kon sa mga pagkaon, pa ro adlaw nga ginbunyagan ikaw, kun ikaw hay Katoliko nga nagapamati. Ay, kaabuan man ta mga unga, ag apsag pa kato, ginabunyagan eon sa simbahan because of the so-called nayang panublion nga saea. Buena Ronda! Buena Ronda! That's why may mga ginatawag sponsors, may mga naga-witness para kimo. Maninoy, maninay, duyon mga bagay, mga explanation kun amat. No, ay kaabuan dayon sa mga San Juan celebration, kapin pa kon hatuonan nga, halimbawa, iya gid katon sa Kalibo, no, pista nga ginatawag, abo ra pabunyag. May mga maninoy dayon. Maninay. Inom dayon! Buena Ronda! Buena Ronda! Yan dayon mga masunod nga mga senaryo. Basta alak, may balak. Ambay ta ron sa kanta. Ako, halimbawa, ako't anak at the time nga nagainom pa ako, ay akon anang balak after ko mainom, hay matueog. Di ba? Okay lang? Kasi mga ending tueog ka, kulbersa. Kung sanada mo kay, bun-on tangalin ma. May una man dayon karon, atensyon man sa mga babayi sa palibot, mga misis, indi man tanan. May mga senaryos pa dayon karon dugang-dugang. Gakupkop man to nagatambag, pero may mga dugang man nga mga baba. Dapat karon matuod, kita ko kaina sa social media, gahon pa. Kabii yata to. It's a must kuno dapat sa mga mister nga may sarili sanda nga mga blender. Ham-an? Kon ginawalihan ka ni misis mo, paandalon mo dayon do blender nga to, kunwari may gina-blend ikaw. Indi mabatian. Alas 5:53, Kasimanwang Ben Simahe, nagapa-good morning kay Kas MJ. Sige. Standby kita sa iba pa nga mga balita nga marundahan ta sa palibot. Nano ro mga nagkakatabo pa gid sa iba nga mga banwa. May mga nagbagalintong pa gid ngani na kahapon sa may Pook area, ho. Kapo't ro adlaw, kapo't hapon. Sanda ta karon bahala nga magtuon sa lesson learned nga ginatawag, o sa mga leksyon nga ginatawag. Indi man ako sa uman mag-drive nga hilong. Ano pa pagka-drive mo hay, in fairness, bali ing siki. Ay, nako, maluoy ka. Alas 5:54 aton karon nga oras, dikara eang gid anay hasta aton nga pag-ililiba sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, mga kasimanwa nga padayon nga nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, thank you so much as always, ha? Sa inyo nga pagdesisyon nga kami ro inyong pilion ag pagaibhan sa raya ngara nga agahon. Saeamat, saeamat gid nga abo kinyo tanan-tanan. Naging katuwang ta sa paghatod it balita, Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Aton nga technical partner, Chief Noriel Pastrana, sa pag-supervise sa gihapon it amon nga officer in charge, Kasimanwang Jopel Perucho Magpusao. Overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer. And at the same time, our KBP Aklan Chairman, Kasimanwang Apple Saraspi III. Para sa patas ag mayad nga ginposisyon nga pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Malbert Dalida, number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Buena Ronda! Buena Ronda!